Deputy Catherine Connolly. Ceann Comhairle mohan héin agus hon mo cólaí in Independence for Change cógáirdeachas agus cuiam gath ort iad ról nua hí do cotham i gcónaí agus tá súlagam go lenaí túraí sa bhealach céine agus an teachtarach ba láidre a tháinig trasna sa tábhacán seo ná tá eithrí ag teastáil agus tá súlagam go mbeidh ról lárnach agat ag soláthar na heithrí sin. Guim gathrat a cóhrón an teachta nachtain ach tom cinse go mbeidh lá eile ag an buaireach agus idir an dálinn ba deis ag chuile gcuine atá sim acu éon ról mar chathaoirleach fios ag chur ar a cuid Gaeilge agus tá méid tnú leis an lá go mbeidh ben láidir iad a híocán. Gar míle mágad. Míle mágad, Now